Ano masabi mo, Elan? Pindot ko mata niyan. Laban niya si Agul. Kalma ka lang. Gago. Si Agul sasapot. Sasapot. Lapit! Putang layo. Ba! Pusa pa na to. Right. Saksak, lapit mo. Uy, sino ka? Foul. Ano? Oops, awat. Oops, awat lang. Laro lang. Putang ina, walang depensa, pre. Walang lambot. Dikit. Ano? Gago. Ano, gago, labas. Patay ka, tiniraan ka. Ba! Night! Lapit! Diba? Ano? Oh, night! Ano gago, natulog siya. Diba, wala na. Rebound! Uy, binakma. Awat, pre. Uy, susuntok. Relax lang, pre. Tira mo. Rebound! Tabon! Atan! Tulak! Time out! Nautak yan, boy! Ano gol? Ayun na! Jackhammer! Uy! Foul! Time out! Tabon! Ano? Ayoko pa! Tabla! Ano? Tinabla! Ano? Gulangan? Yakin! Ayawin na? Ayaw? Ako na palalo! Bay, tara na! No, si Anto sumali. Sumali. Uy! Uy! Gol daw ito. Ha? Kapalan! Ano ba yun? Sa'yo bola, Olas, bay! Suko ka sa'yo bola, Olas. Putalo na napak ako! Shoot mo lang bola. Nananapak ka naman talaga eh. Lapit mo. Foul. Nilakaban na siya, Agul. Foul. Sabol ka. Igas. Uy. Foul. Salaksak. Uy. Tawad na. Foul. Salaksak. Scatter. Spin. Uy. Yay, walis. Ano na? Foul. Uy. La. Ang gago mo sumala rin. Yari ka, lo.
Ay! Ano? Yan! Uy! Uy! Ay! Walang bawi! Oh! Uy! Ah! Ano? Ano? Ay! Abul! Kaya mo lang. Ano? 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 Si Adan! Si Adan! Ganun. Kamay na! Shake hands! Ano? Uy! Tama na, Gun.